Mersi. Vwala kot nou zwenn dan topik konversasyon. E parey nou ti'n dir pli boner, nou zwenn avek Komite Lorganizasyon bann Lafet Nasyonal ki zwenn mwan, bann dimoun familye isi ki rann nou vizit detanzantan, sirtou letan i annan bann lafet nasyonal. Alors nou reakey zot isi lo plato. Ozordi bomaten, premyerman, nou koz avek Msye Gérald Lafortune e osi nou koz avek Msye SCP Antoine Desnousse. Bonzour. Bonzour, mersi pour resevwar nou. Konman zot sa va? Tre byen, mersi. Pa tro fatige, non? En pe. En pe fatige, en? Bann dernyen de trwa zour ki reste, mon krwar, apre i ava kalme. I a vini. I a vini ek letan. Kot nou arive la, napa aret. Napa arete. Napa problenm. E byensir, nou pou koz lo parad militer ki pou fer sa enn Dimans e osi bann semen ki pou ganny fermen lord ek lape anmenmtan. E se pourkwa nou de premye envite. Nou koz avek Msye Lafortune, premyerman, bann preparasyon, mannyer pe byen pe ale? Tre byen, tre byen. Preparasyon pour parad i konmanse depi lannen pase. E dousman, dousman, in build up. E la, dernyerman la, nou pe konmans fer bann rehearsal. E la, presyon pe monte la. Tou bann pti latous pe met an plas. E i pe al tre byen an zeneral. E nou annan nou rehearsal final Sanmdi apremidi. E apre son levennman, obviously, le 29. Me tou byen ziska konmela. Ziska konmela, tou byen. E yer, i annan bann dimoun ki'n montre zot lapresyasyon, zot bann lentere, letan zot pe get bann keksoz ki pe pase, annan keksoz enteresan osi ki zot in vwar, zot dir zot pou bezwen desann Dimans pour regard sa bann keksoz. Wi, mon krwar i katriyenm fwa ki nou fer parad militer lo semen dan Victoria. 2021, nou ti fer kot Lorloz, landrwa ti en pti pe restrikte. E nou'n fer de fwa la lo Constitution Avenue. E sa i vin nou trwazyenm fwa sa lannen. E tou le lannen nou'n sey anmenn bann keksoz nouvo, akoz ou pa le war menm keksoz ki ou ti war lannen prosenn. So sa lannen nou'n plan en bon pe aktivite. E ou konnen letan ou plan serten keksoz, i annan serten eleman, par egzanp, ki pa depan antyerman lo nou isi Sesel. Par egzanp, ou kapab envit en lafors deor, oubyen en group deor pour vini, e ou ganny konfirmasyon en pe dernyen minit. E ler zot donn ou konfirmasyon, ou bezwen akomod zot akoz ou ti'n envit zot. E akoz sa ti ou lentansyon depi lo konmansman. So nou'n plan kantite keksoz, mazinen pour dir kekfwa nou a ganny en pe ladan. Be ki mannyer keksoz pe ale la, nou pe ganny tou sa bann keksoz ki nou ti'n plan. So sa lannen, nou a remarke pour dir parad tradisyonnel ki nou fer lo semen, normalman i al 1 erdtan, 1 erdtan 10 minit koumsa, be sa lannen i pou al 2 erdtan 15 minit, akoz i annan bokou nouvo eleman ladan. Bokou nouvo eleman, nou pou al detay en pti moman apre, ki fer ki mon vin kot SCP, letan tou sa ki Msye Lafortune in dir i konsern parad militer lo semen. Alors, vwala, kot nou vwar i pou annan en pe restriksyon kot semen i konsernen, i annan en bon pe fermtir semen, e bann dimoun, bann motoris pe ganny demande pour servi bann lezot semen alternativ. Me selman i annan ki en pti pe mekontan kantmenm. Ou konnen, ou pou fer tou sa ki ou anvi fer. Ou pa pou satisfer tou dimoun, sirman. Me selman i enportan note ki aktivite pe ganny fer lo larout. Nou pa kapab les aktivite fer, anmenmtan les transpor pase. Nou bezwen balanse. Bann drayver i annan zis pour zot swiv bann konsiny zofisye lapolis ki pou lo semen. Sirman depi ozordi apremidi la, 5 a 5 er edmi, nou pou annan fermtir semen. Sa bout semen depi Independence House ziska roundabout Le Chantier. Akoz i annan practice sa bann Endyen ki pe vin, ki lo moter, ki bokou dimoun in konmans vwar yer. I pou annan sa practice osi ozordi. Semen Telemaque osi pou fermen apremidi. E sa ou bezwen fer li akoz ou bezwen mazin safety sa bann dimoun ki pe fer sa aktivite. E osi nou bezwen pran kont pour dir semen pe ferm depi 1 er ziska parad i fini pase. Apre serten bout i pou reouver, kot lavi i retourn normal. Ok, en legzanp, nou pe ferm depi roundabout kot SBC House ziska Le Chantier. Ler parad i fall in, ofiramezir zot bouze, nou pou ouver serten bout semen. i pa vedir ki semen i ganny fermen lannwit antye, non. E anmezir ki parad i bouze, serten bout i ouver, akoz nou konnen, OK, i pou kree serten problenm. Me selman dan bann dimoun, annou pran kont pour dir sa i lafet nasyonal. Ki pe fer, aktivite pe ganny fer. In pran en an preparasyon. En an preparasyon pour asize, pour nou diskite ki pou fer, be apre, si nou les semen ouver. Finalman, si nou ekout tou, OK, nou kit semen ouver, nou pou napa en lafet nasyonal. Lafet nasyonal i toultan en keksoz ki anmenn laglwar pour en pei. OK, i ou lafet lendepandans pour Sesel, alor i enportan ki bann dimoun i pran kont, an fen de kont, ki semen pou bezwen, serten semen pou bezwen fermen. Gradyelman, apre ki parad i fini, parey Msye Desnousse i dir, i pou ouver gradyelman. Alors, pa sant en pti gin, tou le lannen, anefe, nou fer nou lafet nasyonal e in koumsa detanzantan. E Msye Lafortune, mon tourn kot ou, olye 4 er edmi prezan, i pou konmans 4 er. Pou konmans 4 er. Avan nou ti konmans 4 er edmi, sa lannen nou pou konmans 4 er, akoz sinon, si nou konmans 4 er edmi, nou pou al fini dan fernwar. E i annan en ta lozistik adisyonnel ki ou bezwen met an plas si ou pe al fini dan fernwar, lalimyer, etsetera. So, nou deside pou konmans 4 er edmi. Sorry, 4 er. E pour sa rezon, kekfwa nou a koz lo la pli tar, i enportan ki si ou pe desann pour vin regard parad, ou vin byen boner, akoz i pe konmans pli boner e akoz pou annan konzesyon trafik. Parey Msye Desnousse in dir, pou annan en kantite konzesyon, so i pli bon ou vin pli boner pour pa fristre dan trafik e pa ariv an retar. E zisteman, Msye Desnousse, pour bann dimoun ki pou desann dan zot transpor sa zour, ki bann parking ki aksesib pour zot kapab park? OK. Bon, le premye pwen se sa car park kot Nasyon. Nou dir parking Marine Charter ki opozit Ocean Gate House. Li pe fermen apartir Vandredi, apartir Sanmdi swar. Parking, car park Stadium, i pou fermen li osi apartir Sanmdi swar. Sa de parking pour bann VIPs. Apre, tou lezot parking, OK, i pou ouver pour manm piblik. Victoria Gymnasium car park, Freedom Square, i pou ouver. Savedir i pou annan ase parking pour tou bann dimoun ki pe desann, e i enportan dimoun desann an gran nonm. Parey Msye Lafortune in fer resorti, vin boner. OK? E parking i pou la, ler nou ferm semen, pa vedir ki dimoun pou napa akse. OK? Dimoun pou annan akse, par egzanp, OK, bis SPTC, nou diskit avek SPTC, bis ki sorti dan Anse Etoile, Perseverance, parey tou le lannen, zot pou larg dimoun somewhere la obor kot IOT. Apre bis i vire pour li retournen. Bis ki sorti lo sid, i kapab toutfwa fer par anba Laveni Possession, devan kot Cable, e larg dimoun somewhere la kot dimoun i kapab debarke, or met dimoun lo terminal. E ozordi la, i enportan ki bann dimoun i pran kont, apartir 5 er, bann dimoun ki abitye esper bis la kot sa bus stop vizavi vye playground. I enportan ki zot al terminal, ouswa mont anler Mont Fleuri, ou Le Chantier pour zot ganny bis, akoz nou pe ferm sa bout semen parey mon'n fer resorti pli boner. Me parking i pou annan. OK, tou parking i pou annan, apard sa de, Stadium avek kot Nasyon ki nou pou fermen pour bann VIPs servi. Lezot parking i pou reste ouver. OK, e nou pou annan bann zofisye lapolis ki pou fer patrol, pour fer sir ki bann transpor i safe. E napa personn ki vin kase, ki fer okenn vandalizm. Vwala, bann parking ki pou ouver. Alor, sel fason ki ou pou fer, se desann boner, pa bezwen fristre. E byensir, mon konnen sa kestyon ti pe vini, mon ti'n met li. Mon a fer sir demann Msye Lafortune konman i la, i dir zot kontan pour dir zot in tann retour slow march sa vwayaz. Wi, wi, depi ler nou pe fer parad lo semen, toultan parad in pas an quick march. E ankor enn fwa, dan bann diskisyon pour gade kwa ki ou kapab fer keksoz nouvo, anmenn keksoz nouvo, keksoz diferan, Lafors Defans in deside pour entrodwir en slow march. So, anfet, sa ki fer parad, sa bann eleman ki fer parad en pe bokou pli long, akoz parad pou fer basically de pase. Premye pase pou an slow march, zis bann lafors militer ek lapolis. Apre i pou retournen, i pou remarch, quick march, e la bann platoon etranze, akoz i annan bann lafors etranze osi pe partisipe, E bann platoon, bann lazenes, organize par SNYC, zot osi zot pou join e zot pou fer sa quick march parey nou abitye war. So parad esansyelman pou fer depase e ki fer li ase bokou pli long prezan. E bokou pli enteresan, alor, se desann boner pour ganny sa, sa vin devan osi, bann landrwa ki'n ganny demarke pour bann dimoun debout pour get bann parad. Wi, i enportan ki nou pran not osi pour dir dan parad osi pou annan bann zofisye SFRSA osi tou ki pou pe partisipe alongside lapolis avek militer, parey Msye Lafortune fer resorti. OK. Landrwa demarke pour piblik, Vandredi swar nou pe met bann railings partou, kot i pou annan serten bout ki piblik pa pou ganny demande pour zot pa aprose, pa debout si oule. En legzanp, ler sa bann Endyen pe fer bann demonstrasyon lo moter, sa bout safety toultan enportan. Kot dimoun i bezwen reste en pti pe alekar si oule, pa pe koup semen, fer bann soz akoz sa i en keksoz ki sa bann dimoun i pran toultan konsantrasyon, e en fot ki arive i kapab koz dimal, swa pour sa bann riders, or pour sa manm piblik. E lo semen Telemark, nou pe demann dimoun pour kit Telemark kler. Akoz ler parad i vini an slow march, i pou koupe pour li antre lo Telemark, pour retourn kot i konmanse, OK, pour repran ankor dezyenm pase an quick march. Savedir semen Telemark i pou bezwen reste lib a tou moman. A tou moman. OK? Ler parad i pou retourn quick march, there and then, OK, dimoun i kapab, akoz parad i pou'n fini, pa pou servi ankor sa bout Telemark. Nou ti a kontan demann latansyon tou dimoun, OK? Kot ler nou pe dir bann zofisye lapolis ki pou la, pe dir zot, be OK, pa debout la, pa isi, me swiv tou bann konsiny ki lapolis pe donn zot. An fen de kont, a lafen di zour, nou ti a kontan annan en aktivite ki sorti byen, ki deroul byen parey tou le lannen. Nou konnen Seselwa, dan son totalite, in toultan montre sa disiplin, parey nou ti fer avek World Beach Soccer. Annou pran sa eleman, nou anmenn li le 29 Zen, ler pandan sa bann aktivite National Day. OK, bann dimoun pe pase, parad pe salye Prezidan Larepiblik, e tou dimoun montre sa serten disiplin. Pa koup semen, bonn avini, OK, swiv tou konsiny lapolis. Bonn korperasyon, an menm tan ki lapolis pe diriz zot letan parad pe pase, e bann dimoun ki eksite letan i annan parad. Me selman pli gro lekspektasyon, Msye Lafortune, se apre parad, sa bann defile ki vini apre parad, e zisteman, nou'n war sa, en pti pe sa rehearsal moter, sa i nouvo, sa enn. Wi, i nouvo, sa en demann ki nou ti fer avek Lenn plizyer mwan pase, e zot in konfirmen apepre de trwa semenn pase, e nou kontan zot in konfirmen akoz i anmenn en nouvo eleman. Me selman i pa premye fwa sa group i vin Sesel. 9 an pase zot ti vini, zot ti fer en demonstrasyon dan Stad Linite pandan aktivite parad. Me premye fwa ki zot pe fer lo semen isi, dan Victoria. So, i en eleman enteresan, i en group, zot apel zot lekor bann Daredevils. Daredevils. From Lafors Defans Endyen. Zot in vini dan zot avyon spesyal Lafors Defans, i annan 30 moter, i annan 30 e kek riders ki tre eksperyanse, e zot pou fer bann demonstrasyon toudilon devan Constitution Avenue, ant sa de roundabout, Independence House avek Le Chantier. E parey Msye Desnousse in dir, zot bann demonstrasyon i ase presi, e menm si i annan gro divan, i kapab debalans zot. So, si ou pou annan dimoun ki pou koup semen, i pou kapab debalans zot, fer aksidan, etsetera. So, mon krwar i enportan pou souliny ankor nesesite pou dimoun respekte zot pozisyon kot zot ete. Enn ler ou pe vini, ou anvi sot lo semen pou tir portre, oubyen pou filmen, me i kapab koz aksidan, e ou ki pe fer sa, ou kapab ganny dimal, e sa bann dimoun osi, zot pou ganny plis dimal, akoz i annan kekfwa en douzenn zot lo trwa moter, zot pou sape, zot pou tonbe, i pou fer en bon pe dega. So, annou sey respekte, nou tou nou pa anvi war, me selman nou sey respekte bann konsiny lapolis pou fer sir ki napa aksidan e ki sa levennman i deroul byen. Wi, byensir. Nou'n donn en pti avangou sa rehearsal, sa bann moter ki Msye Lafortune pe eksplike. Nou'n donn en pti avangou, me pour mwan, desann Dimans, ou ava war li pli byen. E byensir, apre nou'n vwar lot eleman, K9 Unit. Wi. K9 Unit in partisipe avan, e zot pe partisipe ankor sa voyaz. E lannen pase, zot ti partisipe, zot ti fer en kalite demonstrasyon, e plito bann demonstrasyon, entervansyon, si ou le, dan bann ensidan ki arive. Sa voyaz, zot pe fer en demonstrasyon ki montre skill sa bann lisyen avek zot bann antrener ki zot kapab overcome bann obstacles dan semen. So sa i en nouvo eleman ki pe anmennen. E par kont osi, lannen pase, letan zot ti vini, si zot ti vini, zot ti fer demonstrasyon, sa voyaz, zot pou parey en platoon, zot pou march along, zot osi, deryer parad. E ler zot fini march, zot pou fer zot demonstrasyon. Vwala, tre atiran. E anmenmtan nou pe koze, nou pe met enn de bann portre K9 Unit. E sa i en latraksyon pour zanfan. Pa zis sa moter, mon krwar ki pou latraksyon, i pou latraksyon pour zanfan. Anmenmtan, i de keksoz ki nou pe dir dimoun pran plis prekosyon. Pa koup semen, bann a vini. Wi, i enportan pour note akoz sa bann dimoun, sa bann lisyen train, zot ankor pe train. Mon rapel en bon pe lannen, mon ti ankor pe lekol, mon krwar ki mon'n vwar lisyen pas dan bann serk dife. E dimoun pou vwar sa ankor set fwa si la, avek bann demonstrasyon ki bann lisyen pou fer. E ankor dimoun reste kot zot ete, ou konnen, reste kot zot ete, pa bezwen vin koup semen akoz i bann kestyon ki demann presizyon, ki demann konsantrasyon. E sa bann lisyen zot osi zot ganny train e pa bezwen vini pour vin enterfer avek zot. Les zofisye lapolis, sa bann dog handlers avek lezot, fer sa demonstrasyon. OK, mon konnen dimoun pou le vini, vin ankonbre pour regarde. Souvan, i pou annan bann big screen partou kot dimoun i pou kapab vwar ki pe pase devan. E sa i ava nou ede. Parey mon'n fer resorti, piblik i pou mazer si ou le. Zot fason ki zot pou konport zot, i pou vreman enportan sa zour. E nou vwar bann demonstrasyon ki pou annan, dimoun pou apresye. E nou demann tou kooperasyon avek manm piblik dan sa laliny. E zisteman, nou bann manm piblik, nou bann telespektater pe koz avek nou ozordi bomaten. Bann kestyon ki pe antre, i dir, bonzour Carole, mon kestyon pour sa de envite, i akoz zot pa fer parad dan Stad Popiler si Stad Linite pa ankor pare pour reakey sa levennman, Msye Lafortune? Bon, parad nou ti shift lo semen 4 an pase, pa akoz Stad Linite pa ti an bon kondisyon. Me nou'n anmenn li lo semen akoz Stad Linite, nou'n fer parad laba pour bokou lannen. E ou vini tou le lannen, ou asiz obor menm dimoun, ou war preske menm keksoz ki pe pase lo laplenn. I vre, i annan serten eleman, lanmizik, entertainment ki ou anmennen. So, komite, 4 an pase, in pran desizyon, i dir, be, annou sey sanz en kou. Annou sey sorti lo stadium, annou met lo semen. E si ou regard enternasyonalman, i annan bann pei ki ankor fer lo stadium, me selman laplipar pei in shift lo semen. E mon krwar, enn bann rezon prensipal, se ki ou pe anmenn sa konponan parad militer, ou pe anmenn li pli pre avek ou piblik. Konmsi i annan plis entimite. Ou pa pe asize dan stadium, ou pe get keksoz anba laba, ou war pti light pas devan ou, i pas obor ou, e ou konekte en pe plis, si ou le, avek sa ki pe arive. So, nou'n santi sa. Me selman, dan tou keksoz ki ou fer, i annan son bon kote, i annan son move kote. Lo semen, ou ganny sa entimite, ou war sa bann solda pre, ou war sa bann lekipman, ou war bann lisyen, moter, etsetera, ou war zot pre, pli kapab apresye. Me selman, i anmenn bokou lenkonvenyans pour Real, par egzanp, ou bezwen ferm semen, pour son aktivite li menm, ou bezwen ferm semen. So, mon krwar, a en serten pwen, kekfwa deside a dir, be, annou sanz en kou, nou al dan stadium, apre nou a en letan dan stadium, en letan dan semen. Selman pour kestyon spesifik, Stad Popiler, Stad Popiler pa pou kapab annan kapasite pour met tou sa dimoun. Akoz Stad Linite, letan nou fer parad, nou ranpli li avek 10 000 plis dimoun, 10 000 an montan. E Stad Popiler pa pou kapab pran kantite dimoun. So pou met en gro aktivite la ki dimoun pa pou kapab war. Tandis ki lo semen, si dimoun i spread out byen, ou kapab akomode 10 000 dimoun fasilman. Vwala larepons pour ou kestyon. I annan en kestyon ki pour Msye Desnousse, i dir, bonzour, demann Msye Desnousse si pou annan bis apre aktivite, silvouple. I dir mersi. Negosyasyon in ganny fer avek SPTC? Si, i annan negosyasyon ki'n ganny fer avek SPTC. E mon an kontak avek Mr Fola kot SPTC regarding mouvman bis, si oule nou annan sa bon lantant tou le lannen avek SPTC. E si, me pou annan, apre aktivite ganny fer, SPTC sirman pou met bis. E si dimoun pe demande osi, zot pe annan serten krentif, si ler semen i fermen, si bis pou kontinyen roule, wi, bis pou kontinyen roule. OK, akoz ou pa kapab fer en aktivite ki enpakte lo mouvman lezot dimoun. Sa dimoun pa vin get aktivite, me bezwen ariv kot li. Si SPTC pou kontinyen roule, akoz nou'n fini koz avek SPTC, ozordi, semen fermen ozordi, semen fermen Sanmdi pour rehearsal, 1 er edmi. Nou an kontak avek SPTC pour zot ki ler i fermen, e ler i reouver osi, nou fer zot konnen pour bis retourn lo son larout. Anfen, in fact, si ou pe regarde, i napa sanzman avek SPTC. Sel sanzman ki i fer, se larout ki bis i pase. Me son bann ler, son bann zafer bis i kontinyen reste parey, e nou toultan an kontak avek zot. Ler i reste parey, zis bann larout alternativ ki ganny fer. Wi, Msye Lafortune in dir ki pou annan detanzantan. I annan ki demande bann zafer fire brigade. Mon krwar bann paran. Non, i annan servis dirzans ki pou standby, fire brigade, Minister Lasante avek lanbilans, Red Cross avek lanbilans. So, tousala in prevwar akoz i inevitab ki annan serten lensidan. E kekfwa la, mon mansyonnen osi tou enn bann nouvo eleman, bon, nouvo dan en sans, letan nou zwe national anthem pandan parad, normalman i annan en 21 gun salute. Yes. E sa bann kannon seremonyal, si ou le, normalman i baze dan zarden State House. E Lafors Defans in fer sa 21 gun salute dan lepase, me from State House. Prezan, bann dimoun ki vin regard parad, ou tande, selman ou tann en pti pe dan lwen, be sa bann kannon seremonyal in ganny anmennen obor Constitution Avenue, pre kot Peace Park. So, pou fer 21 gun salute, e i pou pet for. So, tapaz. Nou ti fer en tes pli boner sa semenn, so, i tap ase for. Napa nanryen ki sorti ladan, zis en tapaz. So, i pou annan sa, so, i annan kekfwa dimoun i per, ganny lafreyer, etcetera. So, i pou annan sa bann eleman koumsa, e servis sekour pou la available. Savedir pa bezwen trakase, si ou pe mazin bann keksoz koumsa, si ou abitye desann, i annan bokou, bokou teks ki pe antre, bokou konpliman osi, ki pe dir bravo Komite Lafet Nasyonal pour servi bann linisyativ parey, ki zot pe anmenn bokou nouvo eleman. E i dir, zot krwar, en madanm ki dir, mon war li tre enteresan, sanpyon pour komite lorganizasyon. Apre, i annan enn ki dir, ler zot parad i fer lo semen, zot war li pli pre avek zot lizye ek bann defile. I dir, sirtou moman kot sa pti bout spesyal, kot i fer zis la devan, kot bann VIP asize, larestan bout i pli zoli ankor. Apre, bann bokou konpliman ki pe fer. Apre, i annan enn ki dir, "I will surely be there." Sa i bann konpliman ki, byensir, nou bann telespektater ozordi bomaten pe kontan. Msye Desnousse, sa pour terminen, mon a donn ou dernyen laparol. Bon, en keksoz ki enportan, se ki mon ti a dir ek tou dimoun, parey nou'n fer, mon dir pli boner, desann vini, me annou zis respekte bann konsiny lapolis. Me mon pa pou kapab fini san remersi mon bann zofisye lapolis ki pou pe travay apartir ozordi, Sanmdi, Dimans. Tou konze zofisye lapolis in cancel, e zot pe travay, e osi, mon remersi sa bann ki dan parad. OK, i annan kat ou senk platoun ki dan parad, e pour fer lantrennman, tou sa bann lannen, i pa fasil apre vin travay. E direksyon lapolis, anba Komisyoner, Komisyoner Ted Barbe, pour nou met konfyans dan tou sa bann dimoun, pour dir, OK, annou les sa bann dimoun, les zot al practice. E nou konnen pour dir lapolis, ankor enn fwa, lapolis pou fer sir ki delivre, nou demann bann manm piblik, swiv nou, E nou a fer sir ki aktivite le 29 Zen, ki komite anba direksyon Minis Prensipal Ferrari, asiste par Vice Chair Msye Lafortune, e tou bann lezot manm ki nou'n organize, i sorti byen le 29. Alor tou dimoun desann, vin selebre lafet nasyonal le 29 Zen. Dan lavil, sirtou, Msye Lafortune, avan nou terminen, konbyen platoun nou pe koze dan nou parad militer? Nou pe koz 25 a 27 platoun. 25 a 27 platoun. E plis en bann platoun etranze ankor. Vwala, 25 a 26 platoun, plis bann platoun etranze. Msye Lafortune, bokou mersi pour fer letan pour vin zwenn mwan la bomaten. Ou annan en pti keksoz? Wi, wi. Non, i annan keksoz ki ou pa'n demann mwan, mon krwar ou napa bokou letan. Wi, wi. Sak fwa mon vin la, ou demann mwan si annan sirpriz. Be ou pa'n demann mwan, so i a reste en sirpriz pour ou. I pou annan sirpriz. Annan sirpriz ki ou pa'n demann mwan. So, ou pa'n demann mwan, mon pa kapab dir ou. So, i annan keksoz ekstra ki nou pa'n koz lo la. So, ankor enn fwa, sa mon krwar i ankourazman pour dimoun. Pour desann. Annou fer en pti letan desann. Mon ti a kontan azoute osi pour dir sa pe ariv Victoria, lo nou zil Mahé. Nou annan Praslin ek La Digue. Praslin ek La Digue, pa tro fasil kekfwa pour deplase, sa ki kapab deplase pour deplase, me i annan aktivite ki pe organize. Mon krwar pli tar dan topik konversasyon, Miss Lydia Charlie pou eksplik en pe. Me mon ti a zis kontan mansyonnen pour dir Praslin ek La Digue dan bann aktivite ki pe fer Dimans le 29, L'Union Estate avek Baie Ste Anne. Nou'n fer laranzman ki annan bann gro lekran kot bann aktivite, ki tou sa ki pe deroule isi dan Victoria avek parad pou broadcast live laba, ki dimoun osi zot kapab join nou, partisipe ansanm, enjoy menm letan, pa esper tanto konmsi pour war dan nouvel, etcetera. Zot kapab menm letan pe witness sa ki pe arive isi. E zis finalman, zis pour souliny sa ki Msye Desnousse in dir, i annan kantite dimoun ki'n met en kantite zefor over kantite mwan, si ou le, pour met sa levennman an plas. E mon ti a kontan remersye tou bann dimoun, bann lazans, minister, Lafors Defans, bann sponsors, pour ede met lanmen ansanm, met zefor ansanm pour kapab fer sa selebrasyon nou lendepandans en sikse. E nou remersye davans piblik pour partisipe, pour desann e pour enjoy sa aktivite dan lord e dan lape. Donk, mersi bokou e nou a war zot le 29. Randevou i le 29, byensir, pour nou parad militer. Msye, madanm, manmzel, ozordi bomaten, Msye Gérard Lafortune ki ti avek nou, e osi ACP Antoine Desnousse pe donn nou plis detay e lenformasyon pour Dimans. Alors, randevou i Dimans. Sa i premye parti nou topik konversasyon, e dezyenm parti nou pou zwenn avek Miss Lydia Charlie, byensir, ki pou zwenn nou, e Msye Antoine Marie Moustache, ki pou donn nou bann lezot levennman ki pou ganny fer pandan sa wikenn. E vwala kot nou zwenn dan nou dezyenm parti topik konversasyon. Set fwa si, nou kontinyen avek nou lafet lendepandans ki pe arive pandan wikenn la. Nou pou koz lo tou le trwa zil, Praslin, La Digue ek Mahé. La nou pou al en pti kou dan bann diversman prezan. Nou pou al en kou dan bann aktivite ki pou arive. Mon pou switch en kou la prezan. Ozordi, bann dimoun labitid ankor ki'n zwenn mwan, Madanm Charlie, acting mayor lavil, bonzour. Bonzour, Carole. E apre, nou annan Msye Antoine Marie Moustache, ki kordinater sa lafwar agrikol ki pe al ganny fer pandan wikenn. Bonzour. Bonzour, madanm. Koman sa va? Tre byen, mersi. Mwan osi, mon tre byen. E zisteman, nou pou demare menm nou aktivite. Annou konmans en kou lo Island. Apre nou a fini avek Mahé. Annou al en kou lo Island. Nou konmans avek La Digue. Lo kote aktivite, diversman, tou bann keksoz, bann levennman ki pe arive. OK, Carole, parey ou konnen, parey nou'n dir, mon krwar in ganny dir yer dan nouvel osi, lo tou le trwa zil nou pou annan aktivite. OK, ou'n dir mwan nou ava konmans avek La Digue. Annou konmans avek La Digue. La Digue nou konmans depi Sanmdi. Napa tro gran soz Sanmdi, me selman kot L'Union Estate zot pe fer lavant bann lavyann fre, graton, bouden, tousala. Apre zot pou annan lavant bann prodwi artizanal. Pa demann monte. Me selman tou son main aktivite i pour le 29. Le 29, i annan sa aktivite ki apel Randevou Digwaz, i pou konmans apartir 6 er bomaten li. L'Union menm, tousala pe fer, pou annan en bazar legim, fri, tousala, pou annan legzibisyon bann zannimo, pou annan lavant manze. Parey ou konnen La Digue i annan bann bon bon pla, ou konnen sa, sa zourit griye, sa kari avek, ou konnen tousala, ki mannyer i ete. Epi selman apre, dan lapremidi, zot pou annan bann zwe tradisyonnel, zot pou annan bann aktivite sportif osi. Apre, 6 er, la kot groupman Césarine la pou konmans fer zafer la. La zot pou annan en moutya. Konnen tan groupman Césarine i monte, ki mannyer i pase. Swivi 7 er par en group zenn ki pou fer en fashion show. Apre, pandan lekol, i annan en band lekol La Digue, zot osi zot pou fer en performans apartir 8 er avek en lot band ankor, i apel Travis Band. Apre, nou pou annan finale. Finale pou en moutya par group Bois Vert. Mon krwar ladan i annan bann André X, bann Hensley, mon krwar, si mon pa tronpe, wi. Konnen letan zot monte, sa pou en finale menm. Apre, depi 11 er ziska 2 er bomaten, la pou annan entertainment par DJ. Sa spesifikman pour La Digue. Sa spesifikman pour La Digue, me selman mon a gete si Msye Moustache i annan son responsabilite dan sa bout agrikol lo La Digue, lafwa, legim. Ben, mon konnen pour dir, petet madanm i kapab dan en pli bon pozisyon pour koz. Ou napa sa responsabilite, ou sa enn may selman. Non, sa enn may. OK, wi. Sa La Digue, sa i organize par L'Union Estate an kolaborasyon avek Departman Tourism isi, sa i apel li sa Randevou Digwaz. Randevou Digwaz, savedir Praslin prezan. OK. Praslin, nou pou konmans le 28 avek Grand Anse Mahé. Mon a konmans avek Grand Anse. Grand Anse, son sanmdi bomaten apartir 7 er, i pou annan en bazar an kolaborasyon avek Reggae Bar. Sa i pe fer preski kot i annan, preski kot bazar Grand Anse la, ki Reggae Bar i la menm la akote. Selman apartir 2 er ziska 1 er bomaten la, i pou annan, zot pou apel li en Family Fun Day avek en night bazaar. Sa i pou ale tou lannwit, apartir 9 er selman, nou pou annan en show mizikal par group Praslin Segonder, zot osi zot annan en band, zot osi zot pou fer en performans mizikal avek bann sanson patriyotik. Apre sa, i pou annan band Exotic. Li osi, li pou fer en show ki apel Refren Praslin. Sa zot pou annan fer tribute pour bann dimoun, bann santer depi lontan, bann Pralinwa. I pou annan pour fer, pou annan zis artis Pralinwa. Strikteman Pralinwa. Dan sa, wi, wi, wi. Dan sa spektak. Sa pour le 28. Prezan, le 29, le 29, Grand Anse pou napa nanryen li. Tou keksoz pou deroul Baie Ste Anne prezan. Sakenn son tour la. Sakenn son tour, wi. Le 28 ou mont Grand Anse, apre ou a desann Baie Ste Anne son le 29. Depi apartir 10 er bomaten, i annan en aktivite ki apel Fanfoli Praslin. E mon kontan sa non, Fanfoli Praslin. E konmsi pe dir ou ki pe arive konmsi. Wi, wi, ou konnen, ta dir ou sa kalite fanfoli ki pou annan, en. Welele. Wi, sa depi apartir 10 er bomaten, kot playground obor sant kominoter Baie Ste Anne, i pou ale sel tre ziska 10 er diswar. Me selman apartir 6 er, la pou annan en live entertainment par band Tropical Star. Me apre osi, 10 er diswar ziska 6 er bomaten, la pou annan en bal Lendepandans. E sa bal Lendepandans, li pou fer dan sant kominoter. Ladan i pou annan trwa band ki pou zwe all the way. Tou lannwit, pou sanze. Wi, mwan mon krwar sa i en aktivite peyant, me pa pou kout en gran larzan, pey en pti larzan kot larantre, akoz pou annan bann Island Vibration, Harmonizon, apre Exotic Band. Sa mon krwar sa trwa band ki pli popiler lo Praslin, alors mon envit dimoun desann, vini, vin partisip dan sa bann aktivite lo Praslin, lo La Digue, ki zot tou nou ava ansanm enjoy Lendepandans. E i konsern pour met de trwa lenz dan ou sak. Si ou pe desann depi bomaten, 10 er bomaten, ou fer sel reste la menm, ou kal la menm, ou sanze, ou freshen up en pti gin, e ou annan Fanfoli, i annan bal Lendepandans, i annan ziska 6 er bomaten. Konmsi pour ou retourn kot ou fer, so, ou reste la menm, zis met en pti lenz an plis dan ou sak pour ou kapab partisipe. La nou pe koz, nou'n koz La Digue, nou'n koz Praslin, nou vin lo Mahé, Mahé, nou konnen dan sa lafwar agrikol ki pou fer, kordinater i la avek nou. Dernyen fwa i ti la, i ti pe donn en bon pe detay, lenformasyon. Annou konmans ek louvertir. Ki ler louvertir? Louvertir pour 10 er bomaten, Sanmdi, direkteman devan Stad Linite. E la, i annan definitivman bann envite, me osi tou bann partisipan ki pou antour lansanm sa moman pour louvertir. Dan louvertir, natirelman, pou annan enn de pti parol sorti kot Prezidan sa komite ki deryer lorganizasyon sa Lafwa, Prezidan pour Komite Selebrasyon Nasyonal. Pou annan osi en pti mo de refleksyon par Minis ki pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, parski topik apre tou se manze e lagrikiltir. E sa i swivi par en pti defile, en parad bann bouret dekore par bann lekol primer e segonder, Mahé an partikilye. E pou napa gran, gran seremoni konmtel, parski tou dimoun pe debout. Mon krwar lenportans la, se pour konman nou fini ek sa, nou konmans fer vizit. Mon krwar tou dimoun, tou partisipan, an tou ka ki la, pe espere ki zot ganny vizit, non selman bann envite, me osi tou dimoun ki pare pour vin vwar ki zot annan, bann exhibit ki annan, me en kantite bann partisipan sa lafwar pou la, pour lavant prodwi. E donk, si se lavant prodwi ki sorti dan lagrikiltir e lavant ki sorti dan transformasyon bann prodwi lagrikiltir. Donk, alor, dan kote lagrikiltir, nou pe koz fri, legim, gro manze, bann prodwi transformen, asar, konfitir e tousala. E de lot kote, nou annan bann dimoun ki pe kwi manze e tousa. Dan kote, i annan bann pti dimoun ki abitye ganny lavi avek, an metan debout zot bann stall e vann manze. E de lot kote, nou pou annan en rasanbleman bann partner Departman Tourism, setadir bann lotel, ki pou regroupe dan en vilaz, en vilaz kreol. Donk, zot osi, non selman ki zot pou servi manze, tousa, fer prodwi manze, vann manze, me egalman pou annan bann partner ki asosye avek labwason e tousa. Dan lot dimansyon, pour petet bann marmay imedyatman la, se bann exhibit zannimo, diferan zannimo laferm ki pou la. I annan marmay petet ki pa ankor neseserman konnen ki sa en pentad oubyen en zwa. Sa vedir nou pou annan bann pti poul, bann pti kabri la? Vwala, tousala pou annan. Alor, toultan i egey dimoun sa, zenn konman vye finalman. E mon annan en kantite dimoun ki pe desann avek kantite plan fri e ki kapab ganny valorize otour lakour, bann plan zepis, bann plan egalman legim ki ou kapab plante. Mon krwar i en moman oporten la, pandan bann swet, pour met sa bann pti keksoz otour lakaz. I donn nou sa lansman dan sa konteks sak lakour en zarden. E petet si ou pa ankor zanmen eseye, la i ava en moman, bann materyo, donk, pour plante, pou disponib atraver sa lafwar. Natirelman, i annan lezot partner ki pe partisipe dan lafwar, i annan Minister Lasante, i annan bann enportater manze e distribiter manze, e tousala, i form parti lansanm sa gran manifestasyon ki apel Lafwar Lagrikiltir e Manze. Lafwar Lagrikiltir e Manze, strikteman Seselwa, nou bann fermye, de tou nou bann zafer Seselwa, ki nou pe dir sa transformasyon. Nou pa pe koz chicken and chips burger la, non. Non, anfen, a la limit, dizon, tousala i tonm dan kategori manze. Mon krwar ki nou annan konmela, se nou annan en vas swa kisisa ki nou met dan nou lestoman. Dayer, sa lafwar osi, i siport sa kanpanny nasyonal kont lobesite. E en bann pwen ki petet pa neseserman vizib letan ou pe regard sa lafwar, se ki nou le ranforsi en pti pe sa lide ki tou sa ki bon pour ou, i trouve, oubyen i sorti dan later Seselwa, sorti dan lanmer Sesel. Sesel. Alor, pa bezwen ou al lwen. Alor, me selman ou konpran, a lafen di zour, tou dimoun i annan zot prop swa, desizyon pour fer, kisisa ki zot met dan lestoman, e kisisa ki zot aste, depandan zot mwayen. Msye Moustache, bann pri, sa vedir, pa ase rezonnab pour sa zour, vi ki nou pe selebre nou bann lafet nasyonal? Nou ankouraz tou dimoun ki pe vin la, anfen, tou dimoun, netman tou dimoun ki pe fer lavant, pour konsidere pour dir se en laspe, i annan en selebrasyon ladan ki nou pe fer. Nou'n fasilit avek plizyer enfrastriktir, nou'n met bann pti kouvertir pour zot, nou'n met elektrisite, nou'n met en latab. Me alor, si ou pa pe neseserman envesti ladan, donk, i fer ki ou kapab, a la limit, donn sa, vann ou prodwi a en pri rezonnab. E pou annan en kantite konpetisyon, an tou ka, petet forseman, par lefe ki annan en kantite dimoun, petet avek menm kategori prodwi, i ava fors zot petet pou vann en pti pe pli bon marse. Ben, anfen, sa se nou swe alafen di zour, e i reste nou swe ki pour sa moman enportan ki nou selebrasyon lendepandans, 49yenm lannen lendepandans. E mon mazinen zot pe look forward pour lannen prosenn pour fer tabel. Miss Lydia, aprezan, Mahé la, nou lafwar agrikol i la, tou detay e lenformasyon i la. Ki pou annan lo kote entertainment, divertisman, apard sa lafwar agrikol? OK, pour le 29, kot i dir pou annan, kot, non, apartir le 28, kot apre louvertir lafwar agrikol, i pou annan animasyon pandan lazournen. Akoz nou pou annan en stage avek, pou annan bann diferan aktivite. Me selman avan ki mon al lo sa bann aktivite kot lafwar lagrikiltir avek manze, mon ti a zis koz en pti pe, pou annan en konpetisyon lapes ki pe konmanse apartir 3 er bomaten. Sa avek Sports Fishing Club, mon krwar i apele, if I'm not mistaken. Me selman sa konpetisyon i konmans depi apartir 3 er bomaten kot Eden Island. Apre zot pran antre pandan lazournen e zot prize giving pe fer apartir 5 er, sa i pe fer Eden Island menm. Savedir bann dimoun ki zot enterese bokou avek konpetisyon lapes, letan pou vwar letan bann bato pe antre avek zot bann pwason, letan i peze lot lot. Sa i en aktivite osi ki zot kapab ale Eden Island apartir 5 er apremidi. Osi, la kot mon retourn ankor Roche Caiman, 6 er diswar. 6 er, nou pou annan en moutya. Nou pou annan en moutya, pou annan apepre kat diferan group moutya, avek bann solois, i annan bann group moutya osi sorti La Digue osi, si mon pa tronpe. Zot tou zot pou la, la nou pou donn en moutya, apre nou pou fini avek en DJ Fiesta, ki pou konmans apartir 9 er, nou pou ale en sel tre ziska 1 er bomaten. OK. Sa le 28, sa pour Mahé. Prezan, le 29, nou pou annan kontinyasyon lafwar agrikol, i pou ale ziska 4 er apremidi. Apre nou fini pour kapab dimoun ki enterese, pour kapab desann anvil pour vini, pour al parad. Apre, parey lo progranm, ou konnen, apartir 9 er bomaten, avek 10 er edmi bomaten, i annan devwalman sa de moniman, enn ki pe fer Union Vale avek enn ki pe fer dan Peace Park. Me selman 10 er anvil, dan Gordon Square, la nou pou annan en lafwar osi ki pou konmanse, en bazar ki pou konmanse, sa i osi pou ale ziska tar, swa ziska lannmen, swa 1 er bomaten. Kot la nou ganny nou en kantite, kantite vander ki pe vini, tou sort kalite, bann dimoun ki vann lenz, ki vann assorted, nou pe koze la, assorted, nou pe koze. Tou parey nou abitye fer tou le lannen, nou annan nou plis ki 60 partisipan ki pou la, vedir depi bomaten, dimoun i kapab desann, vini, pa bezwen trakas manze, pou annan stall manze, stall bwar, tou zafer pou annan. La apre, letan parad i konmanse, OK, parad i konmanse 4 er. Zis apre parad, la kot nou retourn ankor dan Gordon Square apartir 7 er, la nou pou annan en show, en musical show, avek tou bann artis, bann sanson patriyotik. Sa i pou ale tou lannwit, apre nou fini avek en glow in the dark party. Glow in the dark. Ziska granmaten. Nou pou annan, wi, nou pou annan apepre en ventenn line-up of artists ki pou la avek, i annan apepre kat band ki pou fer sa. Alor, i pou annan vreman bokou, bokou aktivite pandan sa weekend pour nou fet nou lendepandans. Mademoiselle, en weekend plen aktivite, i ongoing depi semenn pase, i pe ale menm. Alor sa, i bezwen annan aktivite ki pou enteres ou, ou pou bezwen desann, swa dan lafwar agrikol, swa dan lavil, ou ki lo Praslin, ou ki lo La Digue, i pou bezwen annan keksoz ki pou enteres ou, byensir. Sinon, ou kapab ganny akse avek kalandriye, wi, i lo zot website, pour konnen kote ou pou disperse pandan weekend, pour al fer ou pti defoulman, i neseser pour fer defoulman par ler. Miss Lydia Charlie, Msye Antoine Marie Moustache, mersi bokou pour fer letan, sa pti git letan ki nou'n gannyen pour nou koze, selman nou'n fer li, nou'n donn en pti pe detay, yer zot ti pe donn ankor en pti pe detay, me selman ganny kontak avek kalandriye, Msye Moustache i la, donn en pti call, si ou pa konpran ou stall, fer li deswit, e ou kapab ganny tou bann detay, byensir, e pa bliye pour desann, pour fer en pti aste keksoz. I annan dimoun ki demann mwan, la, i dir mwan, la, i mon sans pase mon pti piman, mon pran piman kabri. Mon pa pou desann, mon pa rod li, mon pa get sa bann pti poul tou kouler, tou sa bann keksoz, tou sa la, i atir mon latansyon. Ben, mersi bokou pour fer letan, bon kouraz, mon konnen zot annan en ta, lanmen en pti pe so la, en pe presyon, mon konnen zot pou fer li, zot in abitye fer li. Bonn sans. Mersi. E mersi pour fer letan pour zwenn mwan. Mersi. Mersi osi. Mon ti a kontan ki tou dimoun i desann, vini partisipe dan lape, dan lazwa, nou tou nou ava byen pase at the end of the day. Me sa, fodre nou desann, nou lafet lendepandans apre tou. E se la, sa ti nou topik konversasyon.